Üzülmeyesin, korkmayasın da artık obamızın kadınlarını korumaya ant içtim. Ay maşallah. O zaman ilk Alp altının da Selcan Hatun'dan sana. Al bakalım. Bundan gayrı korku yok bize. Ha? Alpler Ertuğrul'a her daim itaat ederler. Eğer sizin dediğiniz gibi gitmeyi kafaya koyduysa Alpleri onu yalnız bırakmayacaktır. Lakin sizin izniniz olmadan ne oba ne de Ertuğrul bir adım dahi atamaz Emir Saadettin. Devlet temayülünü iyi biliyorsun Gonca Gül Hatun. Akıllı kadınsın. Bu iyi. Doğru. Her kim ki göç etmek istiyor, benim kapımı çalmak mecburiyetindedir. Yine de tedbiri elden bırakmak istemem. Kayılar da, Dodurgalılar da bana itaat etmeyi öğrenecek. Ya da isyancı Türkmenler gibi belalarını bulacaklar. Gerçi bu ikincisi işime gelmez. Bu etrak-ı idrak Türkmen taifesiyle kanlı bıçaklı olmam maalesef Sultan Alaaddin'in hoşuna gitmez. Ne yapacaksınız? İki obanın da otağını içeriden fethedeceğim. Ancak o vakit Ertuğrul durdurulabilir. Emir Saadettin, bunca olan şeyden sonra bu mümkün müdür? Ertuğrul iki obanın da kahramanı. Bir mağlubiyet tatmasının zamanı geldi. Bir insana en büyük darbe kardeşlerinden gelir. Gonca Gül Hatun, ya ben Ertuğrul'la kardeşleri arasına nifak sokmayı başarırsam, Ertuğrul Bey'in dün toyda konuştukları bir hayli düşündürür beni Sultan Bey. Daha yeni huzura ermişken bilmediğimiz topraklara gitmek maceradır. Atalarımın tamgasının önünde otururum. Nice Dodurgalı ağzımdan çıkan tek bir lafa bakarken ben nasıl olur da ahalimi bilinmez bir maceraya sürüklerim Sungur Bey. Ertuğrul Bey'in Bizans'ın sınırına gitmek için bu kadar ısrar etmesini de anlamış değilim. Ertuğrul Bey bugüne kadar her ne dediyse haklı çıktı Tuğtekin Bey. Doğru dersin. Haklı çıktın. Lakin bu defa hata yapmaktadır. İnşallah sen de onun gibi düşünmemişsindir Sungur Bey. Bunları konuşmak için henüz erken Tuğtekin Bey. Hele bir anam ve ağabeyim sağ salim babaya dönsün. İstişare edilir. Gereği neyse yapılır. Doğru dersin. Lakin Ertuğrul Bey'i benden daha iyi tanırsın Sungur Bey. Kanı hızlı akar. Kayı alplerinin çoğunun Ertuğrul Bey'in bir işaretiyle ardından gideceğini de bilirsin. Bunu Gündoğdu Bey de bilir. Lakin yolumuz Gündoğdu Bey'in dediği gibi ahlattır. Ötesi ham bir hayalden başka bir şey değildir. Bunca badireden sonra huzuru bulmuşken obamızın bölünmesini istemem Sungur Bey. Eyvallah Tuğtekin Bey. Ben de seninle aynı düşünürüm. Ama tek derdimiz bu değil olsun.
Sen de bilirsin ki göç arzumuz hangi